Hello, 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 my amazing, my correct, correct people. I greet you according to the time wey be say una see this video. Happy New Year to you all once again. I greet you all. How una dey? How una family? I pray make this year bring better, better things for us. So because the way this year just dey play, eh? Me myself, I no too understand am o. We just dey enter the year 2022. See different kind of things wey be say e just dey happen. What about before the year come come to an end? Who come know wetin go happen? My people, we need to be serious in prayer. We go pray for ourselves, pray for our family, our loved ones wey e be say dem dey home and abroad. Make we no hear bad news for their body o. Because this one, e too get as e be. Meanwhile, if today na be your first time you just dey come across my video for social media, anywhere you come across am, subscribe to my channel, I beg you. The name na Eagles Light TV. Na be the name of this channel. As you subscribe, as you share, God go bless you. For my own subscribers, when una dey make my video dey grow, share my videos for everywhere, God go still bless una. For you wey just dey see this video for the first time, you dey consider whether make you subscribe, subscribe to my channel, God go bless you. Another one wey be say e no too good for ear, na carry come o. I just carry am come o, all of us use am take learn, because people go say, ah, this one, the kind of news wey be say e dey carry come, e dey get as e be, no just dey good for ear, because I see some comments for my comment section. Na make I throw this word. Yes, I dey carry am come so that things wey be say we never see, na im we dey see so. I go carry am come. If you never see hear am before, you never see am, e never happen to you, you know, you no even dream whether e go happen to you. If you come across this social media, you go see am, especially this my platform, YouTube channel. You go see am, you go still use am take learn, and you go still call your people for advice. Na im be this my platform. So if you see any video, no just say this kind video na this one dey carry come. No, all of us dey share am so that we go still use am take learn. Na so e be, my people. This year too get as e be o. And this lovely and amazing couple wey be say they just marry on the 28th of December, which is 2021. They just marry. They are so lovely and beautiful couples. They marry finish, my people. Wetin come happen? This woman and the husband, they dey together. At the end of the day, on the 10th of January this year, wey we dey so 2022, na we come dey see am for news say, ah, this woman wey be say e marry on 28th, she don bear RIP. Even me myself, I see am for social media. I even comment congratulations to them. Before I come later see am, I think, yeah, on the 11, yeah, on the 11, I come see am say, ah, wetin come dey happen? As I come dey on Facebook, dey search for something, you know. Na come see say this woman wey marry on the 28th of December 2021, she don bear RIP. Oh my God, it was really so sad. It was really so sad, my people. Na make I still bring this video here. We need to be close to God. We need to be prayerful, because sometimes you go tell your friend, you tell your sister, people wey be say they no get good mind for you, tell them say you wan marry, or your friends wey be say una grow up together, una go school together, you tell them say you wan marry, because say you dey successful for everything wey you dey do, dem no dey successful. They go want come say why you wan marry. You fit tell them say you wan marry o, they go follow you laugh, but for the back, for your own back, they go disturb you. You no know wetin they dey after. Yes, some of them go even be your chief bridesmaid. Some of them go even be your flower girls. But at your back, you don't know what they can do. They go laugh with you for front, but for your back, they go disturb you. Just imagine this beautiful couple. They just let her marry successfully. After 2 weeks of marriage, na we come hear this news say this lady wey marry, wey everybody follow am happy, she don bear RIP. Wetin come be the cause? Why she bear the RIP? Na the question wey be say people dey ask for where I for see this video. Na the question wey people dey ask o, say how come, how manage? Person wey be say dey healthy, she dey very healthy. Una go even see am if I leave the video or the pictures here, but of which I don't really know if I can leave the video here. Una see the way this lady dey healthy, the man dey healthy. If na person wey first dey sick, for example, she no go come say she wan come do marriage. No, una know now. She no go say she no wan come do marriage. But this lady, she's living fine. She and the husband, they were living fine before they come together as a husband and wife. No sickness dey their body before. Because of greediness, because of jealousy of the world. Because say you senior am, she wan come first you marry. Or because say na your classmate na she be, she wan come first you marry. Or because say una dey the same business together, una dey work for the same company, dem dey promote her, promote her, don dey promote you. Jealousy don come like that o. Jealousy for everywhere. Nowhere jealousy no dey. Na im make am we need to be prayerful. Prayers without no ceasing. Na im be this year of 2022. Because you don't know where are your enemies. They can come from your working place. They can come from your school. Your school, if you are in the university or just a secondary school, they can come from there. Because say you dey perfect pass them. Because say you be prefect or you be, you know, class prefect now, the way that they have class prefect, you know, e dey university, e dey secondary school, e dey primary school, nowhere class prefect no dey. Because say your star bright pass their own. You be prefect or your teachers, they love you, they like you because say you dey brilliant. That hatred go just come. They go say, why the teacher, why the lecturer, why they no come like them? Na only you dey the class wey be say they dey like. Na God give you that gift wey be say you take dey brilliant, wey make the teachers like you. But we human being, we no take am like that. We no take am like that at all. Once the jealousy don come, we no go even come know wetin e be say we dey do again. Na so e be, my people. Na they just dey give this lady RIP. The question is that who does this? Who does this? Who give her RIP? That be the question. Beg, whether the oyibo wey I speak e correct, e no correct, make una leave them, make una take the message wey be say e carry me sit down gidigba for here today. Who come give this woman RIP so? Where this arrow come come from? Na be the question wey e be say me and you dey ask ourselves so. Because I begin just dey wonder how this world go come take end. How this world go take end? Wetin come dey happen in 10, 15 years time to come, future time to come? Wetin come dey happen? We no come know, my people. How 10 to 15 years time go come take play for our future time? When e be say 2020 now, wey e be say e never even reach how many days, see the kind news wey be say we dey hear. How e go take end in future time, 10 to 15 years time, how e go take end for our lives? I pray may e end better, may e end good for our lives. May God come rescue we human being, because enviness and jealousy na dey cause all these things. So na wetin me see, because we for see this video, they dey ask why, they need question, they need answers. So the question wey I fit ask now say, why this woman come give RIP? But me myself, I come still dey put the answer now say, why she give this RIP? Na jealousy. Jealousy from friends, jealousy for sister, from step sister, step brothers, jealousy from neighbors, jealousy from classmates. Yes, na there na dey for hook this our sister so. Na there na dey for give her RIP. They go say, okay, so I senior her, she wan come first me marry. Na see am, na the same classmate we be, she wan come first me marry. And so the jealousy take come, wey they take give her RIP. So it is so disheartening anyways. So disheartening. What people of this world are doing. They no come even know Bible. They no come even dey read Bible. They no come even dey think twice. Say, if I give this person RIP, what is my gain? Because you just give this lady wey she just new marry, you just give her RIP based on say she quick marry before you, or she brilliant before you, or they dey promote her for the company wey she dey work. They no come promote you, and you just give her RIP. Now, can you answer this question? Giving her RIP, what is your gain? Which one come be your own gain for inside this RIP wey you give her so? You eliminate her now, comot for this life. Can you stay this life forever? That is the question. Can you stay this world forever? Tomorrow, you yourself go still bear RIP. You will give her RIP so. So you cannot stay this world forever. What is the gain of giving her RIP? That is my question. Please leave your comments on the comment section. I will see you other time when I upload new video, guys. Bye for now. Bye.